neki sljedeći zadatak ovog playthrougha bi trebao biti da spriječimo neke stvari, i najviše su vezane za religiju. Pošto smo mi kristijani, a trenutno još nismo heretički, to jest nismo heretici u očima Vatikana, međutim mislim da će Mađarska igrati jednu veliku ulogu da nas proglasi herecima, kao i zapravo u historiji Bosne, gdje je tadašnji kralj Mađarske rekao tadašnjem popu Vatikana, u toj zemlji ima heretika koji sebe. Da pročitam. Prve optužbe na račun Bosne za herezu stigle su iz pravca Duklje. Tamo je najstariji Nemanjin sin Vukan, koji je vladao Dukljom i Dalmacijom s titulom kralja, već 1198. je stupio u srdačne veze sa papnim dvorom. Tako da, ipak je prva Duklja. Međutim, Vatikan je dao kralju Emeriku tu privilegiju da se bavi sa tim problemom u Bosni i Hercegovini. 2000 years later. Tako da je Bosna ostala bez svoje biskupije i naravno ti kristijani su imali priliku da svoju vjeru ispražnjavaju onako kako on žele. Isto tako imamo i mi ovdje problem, mi želimo svoju vjeru ispražnjavati onako kako mi želimo, međutim Vatikan će imati, pa neće biti baš tako sretna sa tom našom odlukom. Fear is the king. Ko si ti, City of Kruš? Šta Krupa sad hoće? Allah, ja svima baš izvinjavam svim ljudima i tako. Malo me je prebacilo, malo me je prenijelo, eto. Ma idemo. Mi smo bogati. Mogli bi se to claimati. Raise all. Idemo. Gdje je Kirijakos? Ajde, Kirijakos radi nešto. Kirijakos dere guzove dole. Misliš da si pametan? Mi ćemo tebe napasti. Zadar. Doviđenja. Holy Order, obavezno. Knights of the Chalice. Kako god se izgovara, svijeti odred. Nešto kao templari, to će mi ovako nazvati. Bog, Bosna, Bošnjaci. Eto, ne mora bi bolje. I doubt he'll get very far. Han Hasar, koji neće da umre. Ja ću te Umezar učerati, majmune. Pade pod moje ruke. Declare war, raise all, napadi Trebinje i to je to. Srbi napao Srebrenicu, još to. Dobro. Beži bre, vidiš da polivaju po našim. Elham. Nemio nikoga, a ja boga mi vam. Da rezam svu vojsku i da njih napadnem. Opet Srbi me napadaju Srebrenicu. Šta vam je za Srebrenicom, ostavite na miru? A ja što? Brš. Možete objaviti rat fino. I sad tim smo završili i sa Srbijom.
Đurđuk. Zašto ti nisi oženjen? Ožence, čamlje, dobar život. Altro che ragazzino che per benino sapeva molte cose più di me. Mi ha portato tante volte a veder le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, Pedro. Smanji malo. A, tako, brate. Nema više Mongola i problema. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, Pedro, Pedro. Brate, ovo su isti tipovi. Samo druga frizurica malo. Ovaj kao kovrđav. Ovaj kao nije. Heretics Among Us. Jo, evo ga krila. This terrible act would bring you fellow Christians down on you in a rash of holy wars. Pokušat ćemo intrig. Well, that's settled at least. The Christiani cannot be accused heresy for... To! Evo, Mađara ću morati napasti. This... Šta? It pains me to inform you that I find faith deviant in the extreme and not hoped merely backwards and correctable. From this day forward the Christianity shall be viewed as heretics by all righteous. Ha? Kako sad je pisalo da ne može? They consider us hostile. Small, zašto ja ne bi... Okej, sad i ako sam heretik, ne bi trebalo biti problema. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro. Crusade for Croatia. Joj, 145.000 ljudi će me napast. Vratit ćemo taj Kulinov potez, a to je bam bidi bam, katolicizam, konvert. To je taj fenomenalni potez. Znači prvo pređeš, i to pred križarski rat, pređeš na katolicizam i kad se to sve reguliše, uzmem fino i jednostavno vratim se svojoj originalnoj vjeri. Kristijani, convert faith. I mašala, čak su svi ostali prešli. I nemamo problema sa papom. To odradi, a ja ću njemu proučiti šta na uši. Gade jedan, da Bog da, krepo. What? Adamitizam. Odbij, Sotona, odbij! Poslije Italije napašt ćemo Antiok, Jerusalem, Aleksandriju bi trebalo zauzeti. Vam previše neprijatelja, a jako malo prijatelja. Aj vidjet ćemo šta reći. Deri, švabe.
Deri Švabe. Nobody expects the Spanish Inquisition. Švalili. Aj, hvala ti, Bože. Nadam se da sad imam dio Italije, onaj najkritičniji dio Italije. Da, imam. Super. Super. Aragon je mislio biti pametan, sad će ispast glup. Stoko jedno. Stoko. Praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro. I samim tim smo uspjeli i spriječiti to beskrajno mučenje svih kristijana. Let the Vatican burn. In the face of our undeniably religious supremacy, the ex-pope Ioannis has even publicly resented the Catholic faith and converted to Christianity. Tako da ćemo kreirati carstvo. Men the Great Season. Bizantium. Jebik. Antiok, Jerusalem i Aleksandrija. Aha. Aleksandrija moja. Brzo. Moja šta. Ode i Aleksandrija. Ekstra. I am Jerusalem. Sad ćemo malo Mađare napast. Bum. Polako stiže i taj trenutak da Bizantiju napadnemo. To bi nam trebao biti zadnji, jel, neprijatelj. Haha, koja legenda. Aj, ne vezi. Opa. Opa. Ide gas. Oho. Elhamdulillahi rabbil alemin. Ajde. Joj. Nema šanse. Možda ima. Možda ima šanse. Katastrofa. No white piece. Pravu nogu na голову, da! Осторожно! Не спеши, осторожно! Molim te. Volio bi da te mogu zaklati. Mogu nju. Hehe.
Hoću ju radit, execute, mrš. Stoko nevaspitana. Heh, eto ti. Pišta. Mrš. Sad nemate više Vatikana da vam pomaže. Da. The Universal Church has been restored. Tako je. I da biješe to tako davno, kada je Bosna postala jedno sveto carstvo. I kada je crkva bosanska postala jedina prava i istinita crkva. Ako još zna kakvi još prepreka ima. Ali mislim da je to dovoljno za sada. Jer mi je trebalo pravo dugo vremena za ovo. Baš puno. Malo je reći 13 sati igranja ove igrice. Srećem ne u komadu jer bi poludio. Ali neka se isplati. Siju crkvu Ban Kulin zidaeg, jeni Kučevsko Zagorje, i nade na nju grom u podgorje sljepčište i postavi svoj obraz nad pragom. Bog daj Banu Kulinu zdravlje.